nk'ubu nyene mubibona just last time nyene ariko ndasaba akazi nyene kuri koresha umwanya media hama nyene byari ibi nyene impamvu nigeze nifuza gutangurana ibiganiro n'abandi bantu nivuze nyine ntangure nyene mu muryango nyene ugizwe nyene koresha umwanya media kubera ko hari iboro bimwe biba bimeze just nyene like mbe koresha umwanya urashibuka arigiye bihora bishika ukibuka yuko tutari muri wakarayiti man ubusiga uri brand yacha kwa barasa nani man none ngeje uzoshaka ndaguko je ndi umukozi wa kesho utataka nikoshimya yake mze ku yani witwa ruko kuntu man misi koresha umwanya gamjendi mini chef sawa rero kama ukoresha umwanya basi reka dufata zinko ku giti cyawe reka tuba aba professionnel kandi paxen izako bino ibota yakora bishirango right ya tease iri muri mood ya tease yana hano mvumengo poko kera harukuntu kera twagira unatoka tata ugarura mapa sawa koresha umwanya umviriza man koresha umwanya fisi ibibazo je nshaka kukwibariza ubwanje sivyo sasa bakora piga magendera apa two mu acrobacy muze ya gaela sutwa none sutwa rega abantu bishibaza ngo sutwa ngo cumengo ngo azobisutwa none imana ntizi icazobujya ariko ayo namazina wowe wakoresha gukoresha umwanya sutwa akanyamuje nyene sasa yani ucugenda gufata amazina amwe uyashira ku bana amazina amwe uyashira ku bana uyashira none na mama ngenda muronderera izina ibaze rero kuko akenshi ama aka niyo mazina kesha akunda kuvoma none ibaze nk'umwana wawe anusaguma umwita sutwa ukeka wewe bizomutera gikomere nyabakimana atucari vyaza umusaruro satbi bari mwita satura bibaza bariko baramutuka acari vyaza umusaruro urumva haro nabantu bitwa ngo kabwa man urazi ko kabwa aho komanda amateka anayishije yabure bufupi boke abantu komanda gikuri bibaza ngo bariko baramutyoza man iryo zina suto rirashobora kumubera ubuzima bro koresha hehe bazanye yani bisigoye ko ibijya bibazo yani zijya nyishu batanze bazitanze kugira ngo babikure amafilme mwishura kugira munezereza bariko barabakurikirana nizo nyishu batwishuye ariko ntibari bari serieux nico kintu ariko umwanya umwe ngene ibintu vy'igitaramo biragoye bebe bafite ama dépenses menshi ariko koresha umwanya nize ko bitazo yani utabishizemwo inzigo nyinshi kuburyo ejo canke hirya ejo udashobora gukora na promotion zo kongera kandi kuzobakorera bizovana humura amaso nimba dushaka gukora promotion ku buntu tugahembwa ibihumbi 10 muri conference de presse twiriweyo ayo bihumbi 10 tukaya dépensamwo déplacement ya retour petete twayafunguramwo uyo mwanya wose batwokivye tukanayari hamwe mu kwinjira mu giteramo urumva iyo yuko atari big deal urumva yuko atari business agaciro kacu siho kari ubwo rero joshobora simbizi wasema vumbi ndo ari post akasema hivi yani nisho jana gipost nagisonye kuri nuze ya post ndavuga ati ngo Sadubinda kwibutse ko koresha umwanya ubwiwe umve kiro kiboko kuyacanditse Sadubinda kwibutse ko koresha umwanya ubwiwe yarishe 10000 muri cyo giteramo waririmbiye nk'ubusa sivye Arisa mufitani we na Sadubi ku buryo simbizi yobanza kumwibuza Sadubi ko koresha umwanya yarishe boya nta sano rihari icyo nzi simbizi gusa arazi yuko je ndumukozi na Sadubi arazi ko ari umukozi Sadubi iwe yisunze rya jambo Sadubi yavuze ngo je natanze sponsor natanze sponsor nta mahera nta za 10 baduhaye canke 50 ariko jewe nanje nkakoresha umwanya simbizi byaramubaje nawe ni kubona narishe amahera mu gihe umuririmbyi yaririmbiye ubuntu nipanga gwe bajyari mamagi igihe mpanga kumuheba nico tumavuze yuko ikibazo ari icubujuju nyene none ni gute wumbaza tupanga gwe bajya wewe ni nkubu no kubwira ati story koresha umwanya upanga gwe bajyari mamagi kaka numusazi nimboregwa ntishobora kukwemerera neza ngo je umugore wanje ngo ngira ndamuhebe imbere kandi abona ari kamera bro erega je sindi babandi bafata umuntu bakabwo birarangiye nyene yase kuvyishura kubera ko ariyo kamera imbere yiwe nyene kubera ivyo no kwishura vyose wovuga ati narinzi ko ari vyinshi none wibaza ko no kubwira ngo mu ndwiza cyangwa ngo mu kwezi kuza ntegeza kubwira ati kaka sindota ndamuheba orke nturi siri mu mutima wanje nturiyo ni vya bindi mwebe kiba amafilme mwishura kugira muryohera bariko bo reka ndabaryohera bariko baradukurikirana umviriza Mamagi I love you forever and ever behave the girl none byagufasha umwanya ivyo nyabisabye imbaraga nyabaki
Bula ukuzwa koreshumwanya media kanize kumeza fresh rero zije meze neza sana for really. Nyene ngisanye amazina ni Stone. Nyene bende camera tukumwe na Pax Alaba. Nyene ngo mubibona jewe naziwe. Ngo ngene mubibona just last time nyene akonda saba kazi nyene kuri koreshumwanya media hama. Nyene byari ibinyene. Impamvu nigeze nifuza gutangurana ibiganiro n'abandi bantu nikuye cyane ntangure nyene mu muryango nyene ugizwe nyene koresha umwanya media kubera ko hari iboro bimwe biba bimeze cyane nyene like mbe koresha umwanya urashibuka arigiye byo bishika ukibuka yuko tutari muri wakarayiti man ubusiga uri brand yacha kwa barasa nani man none ngeje uzoshaka ndaguko je ndi umukozi wa kesho utataka nikoshimya yake mzee ko yani witwara uko kuntu man misi koresha umwanya gamjendi mini chef sawa rero kama ukoresha umwanya basi reka dufata zinko ku giti cyawe reka tuba aba professionnel kandi Pax nizako bino ibota ko rabishirango right ya tize iri muri mood ya tize yana hano mvumengo pako kera harukuntu kera twagira unatoka tata ugarura mapa sawa koresha umwanya umviriza man koresha umwanya uri kugira fisi ibibazo je nshaka kukwibariza ubwanje sivyo sasa bakora piga amagendera apa two mu acrobacy muzee nabonye kigano mwakoranye na mama G nyene rero kimeze neza kwe ukikuze niyo mpamvu rero je nshaka kuganira nawe bora kuna vara maiswimie sa munenda mudushe muzee baba kandi turi mu kiganiro Garika turi mu kiganiro sio fresh kweli man. Urabona Stone urabona yuko jiwe inshanzane nepa. Kandi inshanzane nepa. Urumva. Ugomba kumera nka wa muntu usanga agiye gutera 10 rya mbere anatoka yani akifika tu kwaboni kuba cyaravuwa nguo. Acyaravuwa nguo. Kawaida. Man koresha umwanya uri kujya munsi ryari hari ryari burya. Hari ryari ejo tuko turataha. Ari umuvyara wonye mu corner igeze kugwamagara kubwira yani koresha umwanya. Wewe izina ryawe ntabwo ari izina ritoya cyane. Kandi wowe urabizi neza yuko wowe ushatse kubasiya ivyo bavyiza sana kuruta kubera ko wowe urashaka gukora ikiganiro ku buryo na president ubwiwe de la République akicira nyine akaraba kuvudi nyine kumbe burya mu gihugu ani ibintu biko biragenda ukunuko azamuze mu gisho zo kuri ucishinga mani yani urakwivuga amagendera mbere abatu mani ari abantu bakuze bakubaha ni mudu narindimwe no munsi just niri muri mudu yo kugira tize kubera nari mazi iminsi ngwaye grippe numva grippe me baca bambwira ati swa unwa amazi menshi cyangwa ugire sport cyane rero navuze ati aho bayanza atakamera sinarinzi ko batangono kamera nasema cyane pige magendera nagira kwanza ngire ngamare nk'umunota wose miguri koju niko chini kura bigendenza kandi uraberewe hari look nabonye muta mu mutwe igisuko kibo kaya karagapige kako yani ko kurangiriza umwaka ko je nshimira Imana kwifoto kugira ngo ndayiga yani ndabereke neza yuko Imana none urizera yuko ibibona kuri Facebook canke kuri status none nimba Imana ibasha kumbona mane bisigura nyine yani kuko ivyumviro vyanje byo utavyisutse uciguma mu nzu wicare Imana iri mu vyumviro vyanje bisigura ati nimaze kwiyumvira yuko ngomba go postinga tayari yumaze kubibona ijya Facebook igomba kubiyizi nyene ariko Imana yari ibizi kuva kera yuko uzokwisikira ko kiyagize yari ibizi none warinze kubigira iki kandi yari rero yari ishaka rero yuko nabantu babimenya nyene yuko yari ibizi yuko ngomba kwifoto Waronse abademu bangaye kuri rya foto ko yari nziza mana barose abizi ko nubatse ataka nubwo baba bahari wa mugani nawo buvuga ngo umugore umwe ni nyoko nawe oya abari mama umugore umwe ari mama nagashaka gufata role zibiri ngo abe mama kandi ngo abe n'umugore sikimya nta muti koresha umwanya sio wendo host geraje ngafise ibibazo ngene kukwibariza nyene kubera ko ikintu nyamukuru specially yani mamu nigeze nifuza kandi natanguranye na mama ginyene kubera ko nani nkere kumenya byinshi ku bintu yani vyerekeye yani abantu ngiye gukorera you see bisa kwanza mbaze kwanza kubamenya neza kugira ngo meni ejo canke geje nzokwitwara gute koresha umwanya ijya foto yani wifoto je wambaye jipo ni kiganiro ubushaka gukosora Imana kubera kuremye uri umugore wambara amapanaro ugacu witamwo rengana ntaribi kwe ubushaka gukosora Imana yakuremye nk'umugabo ugacu witamwo kuza wambara amajipo oya so gukosora Imana kubera iki rero just jewe ico navuga yuko nambariye ijipo mu kiganiro
ni just nka creation nyene y'ikiganiro nkavuga ati bo ndamaze gukora ikiganiro mpagaze ndamaze gukora ikiganiro nicaye ndamaze gukora ikiganiro njyamye koresha umwanya ushobora kuba umaze gukika yuko ashobora kuba ari nk'abantu bo bakubaha nka yani bagera nk'ijana bo baramanutse mwe agasigara nka 40 bamaze kubona wifotoje wambaye wari wakoze ikiganiro wambaye ijipo hariho nabaje barenga nk'ijana bakunze bijya bintu ariko ikintu kimwe cyo abantu bakubaha n'abantu bayani bavuga ati tugende gushima kuko abantu baraba ibintu biba bishimishije n'abantu bubaha abantu baratandukana akenshi abagaciro nibajya abantu babubaha ujya muntu sasa mugerera umuntu yakubaye amanutse hakaza umuntu ayani akoze bya bore yani agushibira yani bishimishije numva yuko mane uburiko uba kuritwara bien nicyo kintu ni nka cya kintu hari umufana nigeze kubona yagize commentaire ngo ndakumbuye kubona koresha umwanya agiye gukora ikiganiro kuvumbura bagaca bamukubita ngo arakumbuye kubibona ivyo bintu bisigura yuko ibiganiro byose ubumaze gukora kuri koresha umwanya media atangumi n'umugere ndigera nkubitwa wewe ntibiramushimye uyo mufana cyo numva ndanamukunze sana mutama reka ndakubaze kino kibazo cy'ubujojo sivye okay impamvu wanse gukora ibiganiro ufise impamvu wanse gukora bino biganiro byo kuzura kubitwa ni kubera iki nuko atabantu nshishiramo kuja kuvumbura cyane kuko igihe nariko ndavumbura cyane bari basaze ubusambanyi bwari bwasaze yani ama insolite yari menshi cyane makati ariko ubu aho ngeze aho ndenganye hose naha mu rugo imbere y'urugo ndenganye ndosohotse gusa abantu bari ko baragira ibintu baca bahagarika koresha umwanya uvye koresha umwanya raba koresha umwanya on twabona yambaye ijipo ukumva gise uri fier no kumvanye barakubonye wambaye ijipo none si show none Stone ndakubaza ikintu ijipo ni cyakwambara ijipo nimba ari cyakwambara ijipo kuko abagore bambara amapantaro uya mani wendeka ndakwereka iboro kimusivye ivyo byose ari ibintu abantu tugenda twitiranya ibintu ariko ukuntu biba biri muri yani ukuntu abantu tuba tubibona nukunge twakuze ndavyi ibintu ndabizi ivyo twakuze tuzi neza yani bisobanuye ko ari uko kuri kose ariko bivanye nukunge tuba dusanzwe tubizi bivanye kugira abantu bubahira abantu muri ibi nabiri yanya sinibaza mane kugira cyari cyumviro ciza kweri for real kugira yani kwambara ijipo ngo kugira ngo creation Stone basi sivyo uno musi turakoze ikiganiro tumeze uko urabaho ubwenge bw'abantu nisi ahigeze sivyo turakoze ikiganiro turicaye sivyo turayaze kandi ibintu ngira akamaro turayaze biragiye ko abantu bagera ku gihumbi barabiravye nambaye ijipo abantu barenga ibihumbi 5 barabiravye wowe uri kurakora uri kurondera amafaranga wocu ukora iki wocu bandanye ukora iki ukora icyacu cyose gusa kife gusa kuba cyo kwinjizira amafaranga bon ahanini mu vyumviro by'abana b'abantu kubera ari jerewe nabwo ndiko shingira ku vyumviro by'abana b'abantu koresha yakoresha umwanya ukora icyacu cyose kubera yani winjiza amafaranga bon iyo example honye ni ya mbere yo postinze ikintu nkabona ntikironse views mureke ingogi urumva iyo nkoze ikiganiro nkabona nticyakurikiranwe ndacika intege kuko ni sawa umeze neza uku kuntu uje ngabo tuko turagira papa wawe yavuze ati ngo mugende kuregwa na mama wanyu none umwanya ufashe ngaho kuza nganyagi numva ko mama washaka gukora n'ibindi bintu by'agaciro kandi byoteza imbere n'umuryango wanyu wose nuko nagenda ndabizi neza yuko papa wawe nyene yani izo bora ashaka kuba yarabivuze nyene sinzi nyene akajambo ko ngwase kubwira papa wawe shagi uraciye ubwenge nka mama wawe for real urumva rero nako navuga ati rero jewe mu bisanzwe yo nkoze ikiganiro nkabona ntigikurikirana ndacika intege ndetse n'ama TV menshi yugaye nuko babonye batakurikiranwe urumva rero abantu kuri media baza kugira subscribe baba bari mu mici itandukanye hari abantu baba bari serieux abantu baba bari serieux kabisa bavuga ati twebwe kabisa je ntwenga gake caramvunye nabandi bantu bavuga ati je nkabona ibigugu gusa aho mbonye ikintu c'ikigugu ewa naho hantu ndahafana urumva hari nabandi bantu usanga nyene ari vyose ubugugu twende serieux twende abo bantu rero Stone urakwiye utegeza kuraba ati bimere gute ndabaryohere ku mici gitandukanye kuko hari abana bari baraba media hari abakuze hari abakecuru hari abakecuje mpora numva bavuga ati koresha umwanya yuko iyo muhungu ndamufana kweri ndamukunda urumva abo bantu rero kugira ubaryohere bose nukuvuga yuko utegeza kuvangatiranya ivyo bintu je nimba ntagikubitwa nuko nirinda gukubitwa
ndavyumva kuko acuhitamwo no gukoresha nuzeye creation yo kwambara amajipo ariko nuvuga ngo kwambara amajipo gusa ikiganiro barakiravye ariko dushiye kurya ikiganiro wakoranye na mamagi utangura wigira bino iboro vy'uko on bigiye iboro vy'uko on ndabone gifise commentaire zigira nka 396 mu gisho kiganiro uvuga ngo c'amajipo kandi kiragiye kiganiro nta jipo wari wambaye wari wambaye ipantaro gifise commentaire nyinshi kuruta kiziriya nuguze ushaka kunumvisha rero yuko sije cyari gifise sije kiriko mamagi sawa yarafise sije of course yasije wa mukobwa none bisigura ati ugenda gucreate ma création mu gihe wabuza amasije yo gukorerako sije zirizana sije creation nije ndayipanga ndashobora gupanga creation ati bon ngomba nkora ikiganiro haje nyene muhira nka kujyana nakoze ikiganiro ndamuvumbuye mamagi ndamuvumbuye magi munzu ariko wewe yari yamvumbuye vya serie kunuze urumva iyo ni creation nagize ndamuvumbura vya serie cyo nkuko nkavuga ati bon ngomba nkora ikiganiro ndagikore nicaye aha hejuru kuri no portail urumva iyo ni creation nagize haro yindi sijereriza nkubu dufate tuko turakora ikiganiro tuce twumva aho kwibarabara ko baragwana eske twobandanya tuyaga nga canke kamera macho tumubwira ati agibagereho kamera ego iyo ni sije yitayemwo bisigura yuko inyuma y'icyo kiganiro muze ntabwo bisa nko ngo nisije yitayemwo sije yari ihari ni sije yari ihari ni sije yari bisigura yuko giye kiganiro mamagi uko biri kose abantu bari bakene kumva ico je nawe dushikiriza rigariho ikintu kitwa exclusive niyo mpamvu abaririmbyi bakuze bakora ikiganiro gake ibiganiro gake urona nka Fizo agiye gukora ikiganiro ni gake kwera abafise message agomba gutanga amazimisa akora ibiteramo amazimisa asohora indirimbo amazimisa ari aja mu bihugu kanaka abafise ibintu byo kubazwa niyo exclusive interview abantu bose babateze yombi ariko no munsi yakoze ikiganiro eje agasubira nagiye agasubira abantu bazuruha bazovuga ati none nkuba sawa koresha umwanya ndaguciriyemo sinavuze ngo ndaguciriyemo koresha umwanya uvuze yani ugori kushingira ku bintu bivuga ati like nuzeye amakuru ashimishije none agati y'amakuru ashimishije n'amakuru y'ingenzi nayahe ukifuje kuzurashikiriza abantu amakuru ashimishije n'amakuru y'ingenzi yego ariko amakuru ashimishije n'amakuru abantu baba bagomba kumenya baba bagomba kugenderako niki yani nayahe makuru uzurashikiriza abantu bo ico kintu numva umengo gifise sije umengo girafitani isano ariko biratandukanye amakuru ashimishije koresha umwanya yambaye jipo nyene yatavye nyene amakuru y'ingenzi azokwama ni slack yani mamagi ariko aravuga nti ni gute wavuga ngo koresha umwanya murereye umwana imyaka 2 ama ntaze kumutora isi hagati y'amakuru nkayo onya n'amakuru ashimishije wowe nayahe utanguraguza yani uzurashikiriza abantu kenshi ni nk'umuririmbyi akora indirimbo zibihe byose n'indirimbo zo muri boîte zitambika urumva ivyo byose rero kuri media uri muri iki gisata c'imidagaduro babikenewe cyane kuko amakuru ashimishije araryohera abantu bariko barakurikira kuri uyo mwanya ariko amara igihe gitoyi cyane abacatakara urumva ariko amakuru y'ingenzi rero habarimo ubutumwa ku buryo n'umwana n'umwuzukuru wawe azogwa kuri ico kigana kumvamo ijambo rizima akibona muri ico gihe rero ico kintu thank you uvuze kuvyerekeye umwana ibaze rero arakuze amaze gukura yani amaze gukura koresha umwanya amaze kuba umuntu w'umugabo amaze gukura no mu bwonko ari ibintu bimwe amaze guheba agaca abona koresha urunyari papa wanje yambaye jipo ari karanya nawe mu myumbati nawe ujye tumwereka yani ujye namusho murangana ubwenge none nujya mutipe ubwenge sinzi ubwenge bwiwe ni bungahe bwinge bwiwe uko ariko kose nyine umurangana ubwenge nawe okay sawa reka dukomeza handi bisigura gisa n'ivyo ukora wenda ushobora kuba yani wibaza kuri rya Berry Chris oyaye urabona Berry Chris abastone Berry Chris yarasohoye indirimbo yitwa baramfira ni nkuko ataho yageze ariko ya kintu cyo kunya mu myumbati ni habari ya mjini uzi kubera iki impamvu ni kubera ko igeze nabwo yari inkuru ishimishije yani yari inkuru y'ingenzi kubera iki ishambere ibaze imyimbati ivamwe isombe imyimbati ivamwe wenda rero niyo mpamvu ujya ijya nuze yakomeje kuza bijya baramfira jewe rero Stone mu bisanzwe Jesse inkuru ikintu ngo ntinyanga umwana wanje akazobibona kuko ngaje ndiko ndarondera gafu gusa ikintu ntoryoherwa kibonye nukumuvuga nabi kuvuga nabi cyangwa gukora ibitera soni kuri media nukuri nkazokora kuri media ikintu ngo ndiko ndarya umwana nuko nukuri ivyo bintu bizombabaza cyane ariko nubwo nzokora ikiganiro
ndiko ndagira ndakubitatanyura ndiko nagira cyangwa ndiko ndajya nk'imbwa je ntabwo babizontera ko nzombwira umwana wanje nawe ndombwira ati nawe komala utayaona kuwa uyaone inosi he uzobona neza yuko ivyo bintu mwanya umwe bikenewe urakoze kurondera agafaranga koresha umwanya impamvu rero bavuga ati tubaze kwa turekeye mamagi abe aronsa abararera abana ware mubaje cyane ivyo bintu oya kuko byarambabaje kuko ari abantu benshi baba ari abakobwa baba bafise vision niniya ahubwo sanga kuko umugabo ari umugabo kandi abagomba kugaba yani bice bimutuma atabasha gukora yani bijya bintu agacavuga sawa yani baba wendo baba mbe ko ntabwo ushobora kuri muri kandi ya wa mugabo yani acinyiza umugore wiwe amutwara kunyera abayishakiye atamugisha inama muri ibi nabiriya cyangwa uramusuga imukishije inama naho ugasanga umugisha inama umaze gufata umwanzuro wa nyuma oya bo we Paxe Bifesi yavuze ngo umukobwa ngo azokuranga ko ari mu industry ngo abagize iki bamanza kumutera inda niho biboneka aburese gato none aburese logique iri muri cyo kintu rero nikiye wenda wosanga abantu tubitahura kutariko logique irimo kubujya ngo umugore agomba kumenyekana ariko mamagi siko ameze ikindi mamagi yaje kumenyekana muri ibol vya social media gyamaze gukura ego yakoze okay nibusa ndirimbo yiwe ari nze yatitire yitwa gute indirimbo ya mama giye afite indirimbo nizere ko ndabaza ko kuvuga ngo Bifesi yavuze ngo umugore kugira ngo amenyekane ngo baza kuza gutwarira kuri muri industry ushubikoresha ibyo rero mu kumukinyiza nanahitawe na sindamukinyiza oya no kuri kwimana je mama giye sindamukinyiza kuko je ndazi neza yuko bo we niwe nabonye uri umuhungu wa mbere mu nzi mu bagenzi banje n'inshuti zanje akunda cyane mama wiwe nubwo atakiriho ariko ni kenshi wangaragarije urukundo ukunda mama wawe kabisa urumva icyo gitsina kobwa nimbugihereza agaciro kubaha mama wawe no mu biganiro twagiye turakorana we waravuze neza yuko sisi umwubaha of course makubera ari gitsina kobwa kuko nico nibo bantu bambere mora niza nibo batugize bro nibo baduha n'umunyengo kuye none kubera iki rero koresha umwati ngo nabararira kwanza abana ni kuri kwimana stone ntakubeshe jewe ukungene mba shaka ibikorwa bigende kuri media mamagi atangwe gukora hari ibintu byinshi mu rugo vyohagarara vyopfa urumva atagapfuye ngo ntagakira niko abarundi bawuciye mamagi atangwe gukora ibiganiro ko ibiganiro ega ntiyo kwa mabikorera ngaha iyi si biro aho turabapangaye tuzokwimuka urumva iyi si biro azoja gukorera ikiganiro mu Kanyosha bro je tugiye muri conference Paxe arabizi ni occupation y'umunsi yose cyane tugiye gukoresha ikiganiro umusani uragenda yugasanga ngo ariko arigorora urumva akatashika safi koresha umwanya uko sawa ushafika sawa akashishara gato yana chat kidogo aho ni program mufitaniye akacaja muri douche kaja kwambara uza gusanga mwavuganye saa 4 mukoze iganiro saa 6 saa 7 niyo mpamvu rero bavuze kujya mamagi rero jewe kugira akore kuno media kandi mamagi burya je naramubrotse kenshi urazi ko bawe tubigeze kumutumako ngo aje gukora kwa wetu urumva mamagi arabanze kuronka ama opportunity menshi urumva yo gukora ibindi bikogwa urumva ibindi bikogwa apare y'ubuzu ariko ikintu kimwe yansigure ni kimwe yarambwiye ati urabona umukozi ukunde indabisobanura mamagi atumukozi of course ko isho nyarakivuze mu biganiro nakoze ariko rero ikintu kimwe mbega ushobora kuri mu bantu babwira mamagi ivyo bagomba kuvuga imbere ya social media kubera ko kiyagira tuko turakiraba ujya munsi yari ko arakura yavuze ikintu yashabanza ko arakuraba avuze ikintu yashabanza ko arakuraba nibereye imbere ya hari ya kuri kamera yakunyene yaguma kuraba nyene bize nko mu gushize nibega ashobora kuba dekonye mu majambo ashobora kuba waramubwiye zaravuga kuri social media mamagi nabwo ari kandi umuntu atinya man ndumu acteur uyu muntu atira mubona mu maso yuko ariko nyene kugora bakije gano mwari mwicaranye ujya munsi kujya kugiyaga mu mwako yani mwicaranye kiratarukanye cyane no kujya kubona yani kiyo twari kutakora kuko yaguma avuga nyine aguma kuta area ball acambisha kuko yani akakude koresha umwanya nitwishura ibintu gusa abafana bakeneye kumva kuko ariyo ingo hariya nyinshi zazi ko zirahangayika yani ugosanga bahura n'ibyago kanaga kuko abagabo mushaka gucinyiza nyene abagore nyene ibintu nk'ivyo reka kuri media kuri no Sahara cari kare gose vraiment aracari kare cyane suto office ameza ngaye amezi yose jya ko
uramwita suto Magi ngo yaragumuka aragumuka ngo nago yitwa se nitwe abagore ntibavyara baraki aha si guys bakunzi bakoresha umwanya media uko bamumva bakoresha umwanya neza si bisigura ati rero ni mama yani mama Gi wewe mwise umwana we Gaela hama papa Gia anigaye witeka anigaela sutwa ni sirno none twese nitwakoresha umwana nimba abagabo oya nimba abagabo ari bo bavyara bakwise gute abavyeyi ba jewe nyine wari Stone wewe niyo nkuru Deni bane asya abantu beshe batugi bara Stone ko bitugari byako kuyuwa barazi neza yuko utitwa Stone uko mungereza uri mu Ramirez niwe yitwa Ramirez uko okay sawa naragiyise waragize sibo barinyise najewe rero koresha umwanya ni kubereke nasutwa ikibazo ni kimwe ni kubereke none wowe na mama Gi mutabihuriza je narivuze muganza rero ivyo wari kuravuga ngo noba ngo ndamubwira impamvu rero ni kubereke no ubivuze mugihe mama Gi we yavyanse bisigura wowe mama Gi ushaka kubumuca amazi mu kuntu twe tutabasha gutahura nyene kuko nimbuze neza ko mama nararivuze sutwa araragumuka bati umwana wanje nabwo yitwa sutwa yitwa Gaela abisuramwe incuro nyinshi ako wewe ko nabisema kandi yani wishimiza kanya kabo kawa Gaela Gi yitwa Gi Kanyamuji ayakaye Gi yitwa Gi Assumption ni witega Gi Assumption kuri page yitwa gute nyine Gi Kanyamuji Gaela na yera yitwa sutwa ko nyene urumva mini cyane sasa rero kubera ko ari wewe umva mama Gi kimya umva Gi nabwo aratangura gukoresha social media sutwa bwo aratangura gukoresha social media kandi rero wavuze ku vyeke Stone jewe nagiyise kuko maze gukura ajuye andika ku social media ajuye andika Gi ingo anakataje na jura ugomba umuweshere utawutana family siko cyo ushayikura roho yote apana oya Gi arafise page yiwakoresha vraiment na mama Gi arafise page yiwakoresha mama Gi kimya Gi Gaela sutwa mama Gi jana ukuze kungene yishura ntari bigenzo bimwibariza nabaze nimba koko yani avyakira yani no yiwe bro ni sirno ya Gaela sutwa none sutwa rega abantu bibaza ngo sutwa ngo cumengo ngo azobisutwa none imana ntizi icazobujya oya ariko ayo namazina wowe wakoresha gukoresha umwanya sutwa Akanyamuji nyene sasa yani ucugenda gufata amazina amwe uyashira ku bana amazina amwe uyashira ku bana uyashira none na mama ngenda muronderera izina ayibaze rero kuko akenshi ama AKA niyo mazina kesha akunda kuvoma none ibaze nk'umwana wawe anusaguma umwita sutwa ukeka wewe bizomutera gikomere nyabakimana aducari vyaza umusaruro satbi bari mu itasatura bibaza bariko baramutuka acari vyaza umusaruro urumva haro nabantu bitwa ngo kabwa man urazi ko kabwa aho urazi komanda amateka anayishije yabure bufupi bake abantu komanda gikuri bibaza ngo bariko baramutyoza man iryo zina sutwa rirashobora kumubera ubuzima bro okay koresha umwanya turangize kino kiganiro mu kubazo kino kibazo shanywa cy'ubujuju wararishe muri rya Stade Noir nyene ucumva nyene kukubonye yani kuri Stade Noir numvise ati ngo waragize wararishe DK urafasha uripostinga no kuri status cyo nyene kandi bari muri press conference before that warabaje ikibazo cy'ubu yani kerekera ikintu nacite cy'ubwenge wabaje ikibazo cy'ubwenge kivuga ati ngo mbega none ko aba journaliste ko bakora ibishoboka byose kugira ngo babagore promote yani promotion y'ubusazi ho muri ko mubitunganya gute barakwishura neza yuko ari umuntu ayoboye abandi ba journaliste yani yuko byose bizokemuka wavyakiriye gute rero mu nyuma washitse ari aboro bagacha bakurisha amafaranga 10,000 mzee mumani kya kintu kweri vraiment sinari bwaronke n'umwanya wo kukivuga ko kya kintu cyarambabaje ukuntu kabisa cyarambabaje ukuntu je twagiye turi bane jewe Paxe na Foden uwundi mu cameraman sanzwe adufasha nga kuri koreshumwanya media hamwe n'umujama wanje wasanze uri umustiliste ahora anyambika wa undi twagenda ku isoko ya panaronza kwambara ujya mu tipe wewe yari yifite amafaranga yo kuriha nta kibazo meje namubwiye ati mani tsini media nta kibazo uwo tugora ni Foden nawe turashobora kumurihira ariko cameraman Paxe na jewe hakuna tatizo urumva tugezeyo bigakwabire fure jama kalipa
ikabidi naje andihire bivanye n'amakari bakumurango bakona kumbe bako muryango ntibazi media ntibazi abantu bakorera ama media nimba ari abantu batoye mu yarara nimba ari abantu batoye hehe bazanye yani bisigoye ko ibijya bibazo yani zijya nyishu batanze bazitanze kugira ngo babikure ama filme mwishura kugira munezereza bariko barabakurikirana nizo nyishu batwishuye ariko ntibari bari serieux nico kintu ariko umwanya umwe ngene ibintu vy'igitaramo biragoye bebe bafite ama dépense menshi okay ariko koresha umwanya nizeye ko bitazo yani utabishizemwo inzigo nyinshi kuburyo ejo canke hirya ejo udashobora gukora na promotion zo kongera kandi kuzobakorera bizovana ubu ari ingingo zimwe rega ibintu ducamo bikatwigisha bikaduhumura amaso nimba dushaka gukora promotion ku buntu tugahembwa ibihumbi 10 muri conference de presse twiriweyo ayo bihumbi 10 tukaya depansamwo déplacement ya retour peut-être twayafunguramwo uyo mwanya wose batwokivye tukanayari hamwe mu kwinjira mu giteramo urumva iyo yuko atari big deal urumva yuko atari business agaciro kacu siho kari ubwo rero joshobera simbizi wasema vumbi ndo ari post akasema hivi yani nico je nagisonye kuri nuze ya post ndavuga ati ngo Sadbinda kwibutse ko koresha umwanya ubwiwe umve kiro kiboko kuya cyanditse Sadbinda kwibutse ko koresha umwanya ubwiwe yarishe 10000 muri cyo giteramo waririmbiye nk'ubusa sivye Arisa mufitani we na Sadbi ku buryo simbizi yobanza kumwibutsa Sadbi ko koresha umwanya yarishe boya nta sano rihari icyo nzi simbizi gusa arazi yuko je ndumukozi na Sadbi arazi ko ari umukozi Sadbi iwe yisunze rya jambo Sadbi yavuze ngo je natanze sponsor natanze sponsor nta mahera nta za 10 baduhaye canke 50 ariko jewe nanje nkakoresha umwanya simbizi byaramubaje nawe ne kubona narishe amahera mu gihe umuririmbyi yaririmbiye ubuntu nyene ivyo birumvikana numva yuko ivyo vyamubabaje okay amasimbizi ikintu yani bishuranye nyene na Sadbi nyene turangiza kiganiro cacu Sadbi araboro yamwishuye avuga ati ngo ntabwo turi mu rugamba rumwe ariko ndakeka wowe na Simbizi muri mu rugamba rumwe kubera ko mwebwe muraba host mushikiza bino bintu mura promotinga mugagira ibintu abiriyanya kugira ngo none nk'ubu unye turimo tugwitishije yani baba musagwitishije ngo ati Simbizi sivye na Sadbi umuntu yari mukuri yari inde hagati ya Simbizi na Sadbi ese Sadbi yamubwiye we ntidusangiye urugamba Sadbi n'umuririmbyi kandi Sadbi hari ikintu yashinze aravuga ati ikintu kizozibira umunyamahanga kuzaha mu Burundi suku zibirangwa imiziki yiwe ngo ntivuzwe ngaha ahubwo twe no gukora imiziki myinshi myiza iryo niryo banga riri mu mutwe wa Sadbi niryo banga riri mu mutwe wa Sadbi arakobora ati ngo sishake siku yani ivyo rashaza gusobanura ngo namagara ajanywe nayo mu mutwe amufata yuko sinzi yuko ari mwerega abisiko ati nimba Sadbi ashobora gufata ujya mu host mwenzako ya like yuko mengo adakomeye nawe ukoresha umwana ko ashobora kuzo ubikubwira nawe ejo kubera ko mugiye aba ariko avuga ibintu byo bisa nkaho mengo birumvikana hamagaca mwita ngo numusazi none nkaho uri mu host kandi iri mu bantu ba mbere gitene bakora nakora cyane muri no industry yani yubo host yani wavyakiriye gute kubona undi mu host nka Simbizi kandi akorana neza bamwita yuko ashobora kuba afise yani nyeneye mu mutwe amagara yiwe atameze neza oya mane ni nkuko naje bahora bambwira nko kuri Facebook ngo nkoresha itabi ngo ritokoresha itabi mane hari ibintu byo gushikuza ushira ko nkakabijya kuri post kugira inaryohe ariko ari sérieux kandi Sadbi ni Sadbi tuko turavuga uko yamubwiye byabimbwiye byo vara nica bimbwiriye nimba no korera akambwira urabe neza mu mutwe ko naje Sadbi yarigeze kumbwira nkiri muri team yiwe hariya muri team Satura yarigeze kumbwira ati wewe uri umugunwa ntirugosoye urumva just yabivuze muri black informatori muri group ari byo biratarwa kiregesha koresha umwanya ntabwo wari bwabe koresha umwanya OG ubu rero uraza bimbwiye ngo uri umugunwa ntirugosoye akabipostinga kuri page yo akabivuga cyanda bibyaza umusaruro nibundi koresha umwanya avuze ko atakira kimwe atokora kubera amafaranga turangiza ikibazo cyacu namaze kibazo cy'ubujuju koresha umwanya ari cyo cyanyuma koresha umwanya upanga gwe bajyari mamagi mamagi igihe mpanga kumuheba nicyo tubavuze yuko ico kibazo ari cy'ubujuju nyene none ni gute wumbaza tupanga gwe bajya wewe ni nk'ubu no kubwira ati story koresha umwanya upanga gwe bajyari mamagi kaka numusazi nimboregwa ntishobora kukwemerera neza ngo je umugore wanje ngo ngira ndamuhebe imbere kandi abona ari kamera bro erega je sindi babandi bafata umuntu bakabwo birarangiye nyene yase kuvyishura kubera ko ariyo kamera imbere yiwe nyene kubera ivyo no kwishura vyose wovuga ati narinzi ko ari vyo none wibaza ko no kubwira ngo mu ndwiza
cyangwa ngo mu kwezi kuza ntegeza kubwira ati kaka sindota ndamuheba orke nturi siri mu mutima wanje nturiyo ni vya bindi mwebe kiba amafilme mwishura kugira muryohera bariko bo reka ndabaryohera bariko baradukurikirana umviriza Mama G I love you forever and ever behave the girl none byagufasha umwanya ivyo nyabisabye imbaraga nyabaki kuvuga uko abantu babize ko ari byo wishura gusa umuntu oya shooting man oya man ijya social media ona ijya social media uretse kwanza ijya social media uretse kwanza ijya ni social media nimba umva nimba ushobora kuvuga Mama G umvuga ati bari je ndaguko kuko nyene ndikora kuko yani kijako kirajako nyene nuzurutokeje unye kwa ari social media nyene social media nyene just like uretse kwanza koresha umwanya uretse kwanza nimba ushaka kuvuga ati Mama G I love you forever and ever and ever and ever nimba ari ubukobwa mura mubeshanya ari anya ubora beshe ko Mama G utamukunda acavuga waravuze Mama G ko umukunda wakunze akoresha umwanya media nabakunda cyane behind ya camera twakumwe na Bax Alaba sinubwiye ati gukoresha umwanya ngo avuge yani ngo ijambo rya nyuma avuga kenshi nejo azovuga nibi nta jambo rya nyuma yovuga nyene ni mboregwa Bax Alaba ku makesha ya bonana ari kesha ku bonane akesha iminsi ibiri kurikiranya ngo babugucishije ari hehe bamuteruye ngo kaba kinyamakerere kandi nizo nyene usanga ari abantu nyene mwariye bona mukibagira ko inyuma ya bona ari yindi miss ni wikupire yako ego Tony urakoze cyane kuniteka kandi no kumpanura uri papa muto ndagukunda ndakubaha amajipu ya hebe no kuri kimana ufata ingingo ya swime ahubwo ije swimura none ije swime we mubuza ko ngiye muri douche niyo ngenda nambaye none abantu bose bo mu rugo barayibona ati kurishima yambaye arabora boyigiye kanira ahantu ucoba ngo kata kwanza kameramera kata sasa yo umanu wikase tuzoshwa